Tan yn ddiweddar, mae refferenda wedi bod yn eitha anghyfarwydd yn y system wleidyddol yn y Deyrnas Gyfunol, ond maen nhw'n gallu cael canlyniadau arwyddocaol iawn. Meddyliwch am ddatganoli, neu refferendwm ar annibyniaeth yn yr Alban, a Brexit. Felly tra bod refferendwm yn ffordd bwysig iawn o allu clywed llais a barn y bobl ar bwnc, mae'r defnydd ohonyn nhw yn parhau yn ddadleuol. Ac mae enghraifft refferendwm ar ddatganoli yng Nghymru'n 2011 yn dangos pam bod o'n ddadleuol a'r math o effeithiau mae refferenda'n gallu cael. Felly be oedd cyd-destun refferendwm 2011? Wel, bwriad y refferendwm yma oedd holi barn pobl Cymru ynghylch symud o un drefn o rymoedd i drefn arall. O ran y trefniadau grymoedd yn gysylltiedig efo deddf 2006, mi oedd yna broblemau yn parhau. Y trefniant daeth i rym yn syth oedd rhan 3, lle oedd modd creu deddfwriaeth gynradd i Gymru yn San Steffan, neu rhoi caniatâd i'r cynulliad ddeddfu drwy ddefnyddio deddfwriaeth gymradd, fesul cyfle oedd y galw pan oedd na alw am ddeddfwriaeth gynradd yn ôl gorchymyn cymhwysiad deddfwriaethol, proses gymleth iawn. Mi nath y ddeddf hefyd gynnig rhan 4, sef trosglwyddo'r grym i ddeddfu mewn 20 maes gatanoledig i'r cynulliad cenedlaethol, ond oedd gofyn cael refferendwm i hynny ddigwydd. Felly problem fawr efo refferendwm yma oedd bod o'n wneud efo mater cymleth a technegol o'r ffordd o drosglwyddo grymoedd i'r cynulliad cenedlaethol. Ac mater felly oedd yn gymleth i bobl i ddeall, ac mae'r edrych ar y cwestiwn ar y papur pleidleisio yn dangos pa mor gymleth oedd y mater yma. Felly, roedd o'n fater oedd yn anodd iawn i ateb efo cwestiwn syml o ie neu na. Ond roedd e hefyd yn fater oedd yn anodd iawn i egluro i'r cyhoedd ac o enyn diddordeb cyhoedd yn y pwnc. Felly, oedd yna risgs felly o ran y nifer o bobl oedd yn mynd i droi allan i bleidleisio mewn refferendwm yn fel hyn. Mewn amgylchiadau pwnc mor gymleth, mae'n aruthrol o bwysig bod y cyhoedd yn cael y cyfle i fagu dealltwriaeth o'r pwnc mwyn gallu pwyso mesur y dadleuon. Ac mi oedd na waith paratoadol wedi cael ei wneud. Mi nath Llywodraeth Cymru a Llywodraeth Glymblaid ar y pryd sefydlu confensiwn i edrych ar farn pobl Cymru ac i asesu pa fath o wybodaeth oedden nhw angen i ddod i benderfyniad. Pan ddath ein amser i'r ymgyrch i ddigwydd o ddifri, mi nath yr ymgyrch na wrthod cael ei derbyn fel yr ymgyrch swyddogol yn erbyn y refferendwm. Ac felly, doedd dim modd i'r ymgyrch o blaid pleidlais ie yn y refferendwm gael ei gydnabod fel yr ymgyrch swyddogol chwaith. O'r herwydd, doedd dim modd rhyddhau'r arian cyhoeddus i'r ddwy brif gorff ymgyrchu yn ystod y refferendwm, ac felly doedd yr un lefel o gefnogaeth ariannol i gael trafodaeth gyhoeddus eang ddim yna. Mi effeithiodd y diffyg ymgyrchu ar y drafodaeth wleidyddol ac ar ddealltwriaeth pobl. Yn y pen draw, canlyniad y refferendwm ar y 3 o Fawrth 2011 oedd 63.5% o blaid ie a 36.5% yn erbyn, ac oedd maint y bleidlais yn isel. Mewn ffordd, doedd hyn ddim yn annisgwyl oherwydd natur yr ymgyrch a natur y cwestiwn oedd yn cael ei ofyn. Hynny, mae canlyniad y refferendwm wedi cael dylanwad ac wedi cael effeithiau mwy hirdymor ar gyfeiriad datganoli. Y pwynt mwy o sylfaenol ydy bod y refferendwm wedi dangos faint o gefnogaeth oedd na'i ddatganoli yng Nghymru. Mi oedd o'n dangos bod yna gefnogaeth dipyn cryfach na'r canlyniad i 1997, ble mae 50.3% o'r boblogaeth nath bleidleisio ie, a 49.7% o boblogaeth wedi pleidleisio yn erbyn. Mi oedd canlyniad y refferendwm hefyd yn adlewyrchu arolygon barn oedd wedi cael ei cynnal ymysg y cyhoedd yn gyson ar eu safbwynt nhw ar ddatganoli, ac yn cadarnhau y twf mewn cefnogaeth i fwy o rymoedd datganoledig a'r cwymp mewn gwrthwynebiad i ddatganoli yng Nghymru. Cyn y refferendwm, ym mis Mai 2010, mi nath na Lywodraeth Glymblaid ddod i rym, clymblaid rhwng y ceidwadwyr a'r democratiaeth rhyddfrydol. Mi nathon nhw ymrwymo i gynnal proses debyg i Comisiwn Colman yn yr Alban i edrych ar drefniadau pwerau a cyllidol Cymru, petai na gynlyniad cadarnhaol yn y refferendwm.
Felly, dyna oedd un o'r dadleuon yn ystod y refferendwm, bod na broblemau gyda'r trefniadau oedd yn cael eu cynnig, ond bod hi'n bwysig pleidleisio mwyn i'r comisiwn yma gael ei sefydlu. A dyna ddigwyddodd. Felly, yn fuan wedi i ganlyniad y refferendwm gael ei weithredu, a rhan 4/2006 ddod i'r rym, mi wnaeth y Comisiwn Silc hefyd ddechrau ar ei waith. Mae yna 2 brif ganlyniad o waith y Comisiwn Silc a sefydlwyd gan Llywodraeth San Steffan. Y cyntaf ydy Deddf Cymru 2014, sydd wedi arwain at ddechrau'r broses o ddatganoli trethu i Gymru a sefydlu awdurdod cyllid Cymru. Yr ail ydy arwain yn y pen draw at Ddeddf Cymru 2017 a trefniadau datganoledig o rymoedd cryfach i Gymru yn debycach i drefniadau'r Alban. Mae grym a dylanwad canlyniad refferendwm 2011 yn parhau yng nghanol trafodaethau Brexit. Maen nhw'n defnyddio'r canlyniad yn refferendwm 2011 i atgyfnerthu'r ddadl bod y mandad gwleidyddol yng Nghymru dros datganoli a bod pobl Cymru am weld penderfyniadau yn cael ei wneud gan wleidyddion sydd wedi cael ei ethol yng Nghymru am faterion yng Nghymru. Felly mae refferendwm 2011 yn dangos pam bod y dadleuon ynghylch refferenda yn parhau a'r dylanwad pellgyrhaeddol sydd gan ganlyniad refferenda.